بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى أهرمين إمم بس مي ما مجليه حاضر كده بك متكا إله شكر دنوا مي مفد مجلس تاكي ملائكة المجلس تقوى ميهن دعاء ربا مجلس تك مفد علمي مجلس تك ويها وسجنا حاضر ومكي أي أرغن منجي علماء يقولون تان إسلامهما مدور قرباني سبب كم غابدان ميدوغا ميكرو دروغا أرغن من واحد كالاني الله غا إراد فلا منبر فلون قيامة دوغي هندو كوليك واهك قيامة دوغا ورب باور كنت تهنغاني تيام بيفون نسنجين فدان ايجي ترين هندو كولك جواهك قيامة دوهكي افس فراتك اولفان وان فدان ورب بيروهر دوه ورا نامان دوه ورا جينا كنت تكن يدوهغا هنغاني ادي مي قيامة دوس كوريا داهندو ميستكم واني اكي حالتهوغا إباميهم دنيا وياتو كل غتيك متين قيامة دوهم إباميهم نامدوغا عملو كربي غوي تفات ويجندي إغتون إبايكو إباميهم جي أميلا جان أهري دلوغ تيريغا غرق ويجنداهندو إفد حالتك الندا ويكوس بي إدوهم إرواني كامتين ها كاريغا وتميلين ها كاريغا ميهاوس بيرور دوهي إدوهم الله سبحانه وتعالى دربارا أهرمن حاضر كروي أهرمن حساب بلوين أهرمن عملتا كرا لوين ميزانك أي أهرمن مكيا عملته بتلفي إتيجا أهرمن عملتا كرا لوي أهرمن حساب بلو ما إتيجا دين أهرمن دام ويتنا أي سورج نوني نرك يدوم كورين أهرمن هرس كورنجه ورم مهم مجيء أي صراط موجواهك رغم من ميدو دكالاني الله جراد فرا من وفرون الصراط موجة متيجا هنجا باي كانت تتامدو وهذا الكلام الله سبحانه وتعالى كيت قرآن حديد سورة بيان كربا حادثة جواهك إله وحي كربني يوم ترى إدوهكي كليك فانا فنانة دوه كنتنتو المؤمنين والمؤمنات مؤمن فريهن الناي مؤمن أنهن يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم إبامهم مانيكي صراط مغو إبامهم فرسكرا وغدوكا إبامهن أكيغا نوركيني علي علي كمين إبامهم جه كوريمتنا إبامهم جه كنا فراتون دانه أمغو علي كورمتكا صراطما كي بيروري مغه نركاගේ මතින් හුරස්කරම මිදනි එමගොම් වෙට්ටේ මිහ විජ්ජාමෝ වෙට්ටිගෙ මිදනි නරකයාගේ තෙරේ මි සිරාත මග හුරස්කරා හිඳු මි බිරුවරි මග හුරස්කරා හිඳු ඒනායන් එහිතරි කොද්දේ මි මුමිනු ෆිරිහනුන්නයි මුමිනු අංහිනුන්න එහිතරි කොද්දේ චෙක්කමුගා mi nuru mi ali vegendani den ebani honna mi bunawani bushra kiyai tebani honna mufawir kamuge khabar rutte bushrakum al yawm mi yadu tebani honna mufawir kamuge khabar rutte ekum khabaratto jannatin tajri min tahtiha al anhar jannatun tajri min tahtiha al anhar etage dasum fen korotan hinga honna سوارو كتاكي اسوارو كتاوغو وفاور كم خبرو مبامهن مدوني مي مؤمنو أهرنا بعدين أبد بس أهرنا إنك إيمان تكم يتركوا تازا كو فوريا مكان متي بهتما مؤمنون نان يدوبهم وفاور كم خبرو مدوني خالدين فيها اسوارو كن إبامهم بدوما وفاور كم خبرو دبوما يكيكا خالدين فيها مي وحيم كرباني එතාගා අබදන් දෙමිති වෙනුයගොතුගේ අහරමෙන් මේ දුනියේගේ මියුල්රණි එවරේජ් කොබ්බලඤ්ඤා ෆස්තොලස් ෆස්සහවර් දති හාලුග උලලාෆ අහරමෙන් මිදනි ආඛිරත ඛියාමත් දුව අහරමෙන්
aharmen qiyamat duhum duniyaga dati haluga ulafa qiyamat duhum mifada ufawirkam ge khabarin aharmen libijjikam gawanama evi warabbodu kaamiyabi ge veriyaka mifada miheka veveto algonu me masaka konon wane ilahudin aya nimmawalagum wahi kurwani dhalika huwa al-fawz al-azim boduwegem wa kaamiyabaki nasibaki eyye miharu Allah subhanahu wa ta'ala mi ayatuga mi bayan kurwani sirata magu horas kurairu mu'minunge halatu wane goy denge ilahu me wahi kurwani hama mi dandi waluga mu'minun num ehim bayegge halatu kombeto munafiqunge halatu munafiqunge eve dewattare furatama wattare kiye rasul sallallahu alaihi wasallam ge zamanuga madina ge ulunu mi kafarukan forwagen islam kam berfurun dakkay unu munafiqun ei sida kafarun adi munafiqun ge terega ve faafata kurun gina kurumuge sababun ebanunge hittawge nifaaquge balimadukan ufedifawa miho mi ayatuga mi wahaka dekeveni mi baage munafiqunge wahaka Allah wahi kurabani yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqat adi munafiqu firihenun nai munafiqun anhenun bunaduwahe lilladhina amanu ebanhum mukhatabukum bibunani آمنوا للذين آمنوا أي إيمان بميهن مخاطبكم من منافق فريهن مخاطب منافق أمهن ببناني كيكتو انظرونا تبامهم أهرمنا مدكل بلاشه تبامهم مدكل بلاشه منافقنا باغتكي مميهم مبروري مغو هرس كرايرو مميهم نكن نين يبس حلالي كمي أنديري مغي بروري نامام مغي mimagu huras kuraru emihunnakan ebbes kahala aman kame dene ali kamenne ehenkamon mimihunna durun ebu fene mu'minun take mu'minu anghirunna firihenun emihunna akiga ali kamevve ehenkum emihunna gawafa mebunani madu kobbalashe naqtabis min nurikum aharmen kalemenge ali kamun etikula libigatu mattaka kalemen madu kobbalashe ti ali kamun aharmen ves etikole libigatu mattaka den ebami hunna bunevene qila irji'u tebamihum emburidashe wara'akum tebamihum emburidashe fahata faltamisu nura efahu tebamihum amilleya alikamen hodashe hikatame bunevene fahata dashe mane ki tebamihum emburi duniya gossa miyadu miyogot koluga alikamen libene fadaka gotaka ulen dashe එහෙම බුනිකමුගා වීනමවස් මගුතමති ෆායිතුග අඹුරා දුනිය දෙවේනේ එව්ස් මගෙන්නේ එහෙකම එහෙන් අදි බොනවුන කමුගා ඉබෑන් හොන්න එහෙන් බොනවුන කමුගා වීනමවස් ඒ මලාම ලිබෙනේ ගොතුක ඉබෑන් හොන්න බොනවේ බොනුමේ එමි හොන්නකන් එඹුරි දුනිය එෆද රංගලු ගොතුක උරුමුගේ ෆුර්සතේ දෙනන්නේ فضرب بينهم بسور دين يفهوغا من مؤمننا منافقنا دمدوغا لبني فار اي يميهن هم ندوي فدغتك هدو متكا فار فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب مفارغ بني دوره اي دوروغي اتر فراتوغا اي مؤمننا بفراتوغا بني الرحمة ادي منافقنا بفراتوغا بني عذاب මිහා හිසාබුම් මිනිහුම් මායුස්රි ෆෙන්නම ඔයි නූර්වස් එමිහුන්න ගෙල්ලිගෙන් එදියේ දෙන් එ හිසාබුම් මායුස්ෆාව හාලු මේ මුනාෆිකුම් මේ ගෝවනි අලම් නකුම් මඅකුම් ජුනාදුනහුම් එමිහුම් මේ ගෝවනි මුමිනුන්න ගෝවාෆ මෙබුනනි අලම් නකුම් මඅකුම් අහරෙන් වී කලෙන්නා එකීගනුන් හෙයියේ මේ දුනියේගා වී හිඳු අහරෙන් වී කලෙන්නා එකීගනුන් හෙයියේ kalemenna akiga eskulegga nuota en ofihegga nuota ek rashegga ek tatta kon kaagin ek doone kon daturku kon ono mihunne no hiya harmenna kime harmenna baki tafaq bimani kive hiye miswalu mikurani munafiqun mu'minun dem mu'minun mi munafiqun jawabu midewani e tafaq kurun sabu bayan kurwa
mu'minun mi jawabu devwa jawab Allah mi ayatuga wahi korwani qalu bala ayake kalemen bi harminna ekige walakinnakum ehnekamaku fatantum anfusakum tibaminun gen nafsu tafituna verkuwiye mi furatama sabab nyatuga eki sabab tunge bayan korwa nafsu tafituna verkurumaki ko baba nafsu tafituna verkurumaki ei fituna taka hushe heligatum nuwata miha fituna veri wa fada kankama hushe heligatum warabbaru misal men geneda misalaka balama nuba rahmat teri hitan ara faane mihako aharam me rangalu miheke emihun adi komme gotakan urunu kamga winama wes aharen efada gotakan nowrena me emihun kitamme nuba kitamme gostake kantake kurikamga winama wes aharen efada kantattake nukurana me aharen uleni rangalashe aharen barabara namazam sarame qur'an bis kiyamme hameke ni den rahmat teren bi meduhun naki ulelaniye hagigatuga mi wara nuba kamen hagigatuga mi korevani emihun nakiga ulelum hagigatuga ei rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korvani mihage mi halatu ingene enage rahmat teren nabbalalima emma aharamen kariga abadus timamwani aharamen gengulam wani rangalu rahmat teri aharamen na heyukankama gowala fada rangalu rahmat teri naki aharamen ulam wani den hitan arafa me boni hen aharen rangalu wani aharen efada nobe kankama nokurane hameken ulelani emi honne ekamako duwasta faait ho mungos den mewani kihine emi hunge e nobe kankamuge asaru eyenage kiba fennam fashani bay faharu gos kantattan ena bes kolleveni misalaka singiretu boyin kala kankan den hama emme pulleke emme fahar ko wedo den no bona me kiafa mi fashagana wali ena bes mi fada kankan eya ekiga den mi ayatuga mi bayan korveni devana sababu pratama sababaki fatantum anfusakum tebamihun ge nafsuta fituna veri wa fada kankama hushehuluni biye den wahi koroboni watarabbastum eyafahuga laskuriye konkametto ei islahu kurige misala balama ena miharu kommes warakan enage kiba nurangalu asaruta fennam fashafi akhlaqi nurangalu aadata fennam fashafi eya ekiga den ena islahun laskurani den ena bunane den eha gos kankamen nuone haram kurani hama haftaku singiretake mi bolani nuni jamo gos kantatta bes haagine kun hannen nukurame emihum fadan hannen nuwaname mihen gos laskollani nuwata bunane nuneke mi ramadan mas wara kæri vejji haikka maheyoti ema ramadan mas annam baran harin islahu vedaname den ramadan mas annaru islahu nuwe den bunani den ramadan mas mifar mi gota heda kollaniye idan islahu vedaname idu annaru mifada gotakam medani den mi bunani timanna mi hijod ihar den mi nimeni no hiye mihen gossa mi aharu fashion waran aharan hunnani ekko soli wafe rangalo mihen gotuge dan ehna mas hisab badda gos ena rangalen no mewa gotaki hama laskure venido faharakamaka laskure mon gossa ena duha ko islah wa tanen nannan eya ekiga duwasta vetu wa waraka enoba rahmat teringi enoba kantattan ituru mon gossa ena mas efada bayka vegen dan ehma mi kan hinga gotaki den Allah mi ayatuga wahi korwani timmana kamegge wahaka mihar walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum timmana kamaki e shakku koron den iya ekiga ena shakku koron fashani den hitangarane mihama gos kamen nune vedanu hi hambarangalu kamaka islam dinaki roi faseha dinan no hiye medumirge dinan no hiye ehma miha haru katte nuwane dinuge usutak eha baawar adattake kandel fen nuwane mifada hiyalutan ena sikundien as den ena ya shakku korveni deena meduga den wagharratkumul amaniyu den dogu bekaro mi ummeedu takan ena diwani rangalu mi kantatta kurumuge sababum rangalu misrabaka hame devena kamuge bekaro dogu ummeedu takan ena diwani den Allah mi aya min nimma walavamu mi wahi korvani حتى جاء أمر الله أي الله أمر فل أتوجه مدان دينه وغركم بالله
gharur adi shaytana Allah hamadu ebamihum hellun terkurwi ema abadus bisnamane shaytana yaki wara tajriba karocche ei insanu me duniyage ulen feshissure eena koramun eda kamaki insanu magufuretto ema mihatana dar wara tajriba honna neena gaharum magufurettomuga ema harmen abadus tibenwani samaluege shaytanaga faratum waswaste atuvejjekamuge kini kiriyavas hirame vejjekam gawanama a'udhu billahi kiya shaytana duraffunwale to masekkollam wani efada nuba kamen nukurveto alon maseke kurumwan adi miyatuga wa fada fituna veri wa fada kankama amilla nafsu hosha neele fada kotaka ulen algona masaka kurumwan den Allah wahi kurumwani fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru fahimiyedu tiyabani hunga kiyebeke masadi kafarunge kibekum ves fiduye aten nulevene maneki fiduye faden salame veven fada duhe nune medakimi miyadu tebamihunaka salamatan nuwevene ma'awakumun nar tebamihunge tebamihun tibem bitanaki narakae hiya maulakum tebamihunge hitarika wani mes etane kondato narakae fa bi'sal masir ay hadaha nubawegam wa nimidiyumake ehem bima mifada nimidiyumaka aharmen ekakuwas tam beenmen nuwan aharmenge mansilaka wanjihini suwaruge ema suwaruge deveto harame masake kurumwane den Allah subhanahu wa ta'ala mi wahi kurumani wara riti ayate alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah Allah haduma kurumasai haqqu bas kulgaterem baawallu vifo aharamenge hitta maduma teruguma ekiga miige kurin fo libunu mihun fadain nubuma iman bi mihunnan adivis wagutuna dehiye kuriko bunanyamo aharamenge nafsutan islahu kurambi wagutu adives naade hiye hama Allah subhanahu wa ta'ala miaya kiya komme farataka nota adwastawa komme farataka mi mukhatab mi korwani islahu waambi wagutu adives naade hiye miaya tagule wara riti hadisa ibesve kuri zamanugo wara kuri zamanugo miwne magufere mihe meena kamaki maguferum karin echen hunna nerugo hunna ne qafilata mi jamala bakariya mi echi da mufillagen daane den ane efada gafila taka meena mi shitane hamala deni hamala di meena kege ule group hamala difa mi hum mara lutuwa egunna mi viefari mudela echi lutuwa mi mira kamaki mihen ulunu mihe den ena wagotaki ena ulunu hisabuga innanita commerce city nota commerce rashikari gan ulene e rashuga ve ena mi ena gayawa anhen kujje den egeyan ena midani reganu gadiga gossa yanhin kujja ule nulega balan mina me honnane eden reganu ena amko bes kura kame mihen gossa edre ena egeyad diumattaka dambar gadiga midani danikon eenaya mifennani kommis geege terem qur'an kiyawad mihako damunamada teduwegin i damunamad kurumattaka qur'an kiyawani den ewagutu emiha qur'an kiyawiruga kiyawum midiyi mi aye alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah ena mi ayen ena ge kamfatuga jahuma ekiga huttun eriyene huttun eri wagutum ena hitan eri miyatuga Allah mi wahiprumani kurum bes bone vidiya fadan den kalemen islahu mam wagut hadis naade hiye ewagut huttun arafa ena buneli bala qad an no hena none ewagut asiye ei mi wagute aharan islahu waname kiyafa edango tanaka bes nogos den ena fashagati islahu wama eya ekiga ena ekiga eurunu gurupu gandu duukallafa den ena beenumen nuvi erashuga hunnaka e erashuga mihunnan igene ene ki kahukon ene ki mihemunu mihekka ene ka salamatan nonna erashuga hamajihilan ene ka nule to den ena beenumen nuve magu feeri luutuwa ifadan ule kashe ehenkamon den ena kurikamaki hoda gati ehen qafilaya e datur kurmun da baye ekani daturan no qur'an e zamano ga baye ka eki datur qur'an
ehma mimi honna akiga kommes ehen taaka diumattaka meena daturu fashi daturu fashagen mi hisabun ta fashani den hisabun kuriyadda uluma akiga qafilan enan aduiveni bayaku bunaadu kalemen tihen nudashe den bunima ehem mihe kurani ki hiye mihen nudambi bunima furata buni miha bunani ti hisab gonugo uleye mihaku emiha ge nam bunafam bunani ti hisab gonugo uleye mihaku luutwa mihe fere mihe enaya jihijjiyamo mige ebbesette salamaten nuwane aharamege nafsu dabbe salama bana kamago ummiden nete den bunani kon namen hiye kiyeni ene bunima bunani ekkala miha ge wahaka islahu wan beenum ve miha ge wahaka ehindu ena hitan eri ahanna hedi mistakun nan haada bodu undugulaka vefenoti emihun daturu kura magu eba badalu kolle digu duru magaka aharenge sabun salama bumattaka eya ekiga den ena nimmi islam deenuge ta'limu hasil kokken rangalu mihakawwa ehembe ena daturu kuri makkaya maybegen ba makkaya ena daturu ko etaga dini ta'limu hasil kurumattaka eta duhen heda kurumundiya emme fahum mi magu fere miha mi luutwa miha mihum maramun echi feremum magannagun diya miha ena qur'anun enan adwewuna emme ayataka akiga ena decision me kuri ena goten nimmi timanna den islah waniye kiya goten nemmu fahu ena ilmu hasiluko emme fahum begen diyai islami ummaydum emme bodti ilmu waringe teren ilmu rekamaka ekalege faanu ge namaki Fudayl ibn Iyad bodu ilmoriye bodti fottali wafawa bekale ebekalege wahaka miyada hame zikru kurave bekalege wahaka algonu midanna wanani wahake ki aharamen emmen nabes islah umuge mago miyadu ebote madama kurim mibuni hen mahshar ge madanone qiyamad duwahum nuwata isirat mago huras kuram jehe duwaho den ambura alikamen hoda shekiyafa ambura duniyen awumuge chance nete aharamen nam miyadu eki duwas matin miskittawga eba dini darusta deve algonu menna phone youtube facebook nuwata tv mes abudus dini maalumat belibe aharmen atuga dini foittan ebuhuri qur'an ga tarjama ebuhuri dini maalumat libe eki wasiyatten ebuhuri ehkamon aharmen mi wasiyattuga beenom fa islam dina ruju awambi bagutu atuvejje ayatuga miwani adires naade hege bagutu miyadu bonambi nooneke ewagutu asiye aharem islah mattaka maseka qur'aname emmes balambi mi magu fere miya islah bi fada miyadu fashigin islah mattaka aharame maseka qur'aname aharame nafsuta fituna bari kurwa fada kanta wotere aharame nuwettename ei komme fada wotum kam ga geenamos ekamuga sababun nafsu halaku kollan fada nota faafe kam miya kushe hili daan fada kame vaanama ekame aharen nukuraname miyazumga matiga kuriyatiyuma alune masakka kurumwa du'a kiya harmennaki heyo bas adwaha adi aduwe heyo bahaka ekiga heyo amal kura bekam gabun Allah subhanahu wa ta'ala harmin emmen nabis heyo rahmal lubunga du'a kura darus nimba assalamu alaikum